Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperinang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku nyadi ditu au nyau bisi asai ke tiga semua enggau cherita ke pandak tang nya empai ditembu ni maya aku bisi hari endur aku nembu ke iya nyadi aku nguji enggau naka ulih sehari tu legi sampai malam meh aku becherita kitai ngambi ke siti nya ulih tembu. Nyadi peninga ngambi kena entu balat enda masau maya masau peluang kena aku becherita, aku ka nampung ke kita cherita nyandang ba tusun ke semilan. Nyadi tusun ke sepuluh eh tusun ke lapan peninga cherita tu leka ka aku naka bala sida. Nyandang ke beripa ke orang ke benung mandi. Tu ukai beripa ka bunuh ku sida iya ukai ka berengkah ngayau. Kebendar iya sida tu dasuh nyandang belalai dia ka meda pemayuh enggau pengering orang ke bisi ba rumah nya. Iya ke nurun mandi. Tang meh enda mukai-mukai nyandang ke. Mupuk ngabas meda orang ke mandi kenu ko lalu bulih pala dua igi. Dasuh ibun kaban iya nya sida serumah iya deh iya ke begulai enggau iya suba. Iya Budin. Budin nama orang ke dasuh ngibun nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita nyau tekenyit sida Budin meda Nyandang tak bulih pala. Nyadi udah iya nyua nya ngagai Budin, iya madah ke nempu ka kin baru ngasuh Budin ngibun nya. Laba orang empai pupus mandi deh. Nyadi kenu ko mansang baru nyandang kin ngipa dia baru. Ka berati ke orang angka bisi orang ke nyaga tauka nukar dua iku ke udah mati nya. Pia deka runding nyandang aaa nya kebuah iya nya ka mansang kin baru. Tang amat ga orang ke pulai ke rumah udah mandi nya tadi lalu bepadah ngasuh sida iya ke derumah nurun mandi laban orang ke jaga nya nadai dia dua iku nya. Kumbai sida bira. Nurun meh orang ke ari rumah deh mandi. Nyu nadai orang bejaga nya nganti dua iko nya ke datai bira. Nadai orang bejaga. Kenu ko. Ooh nama deh mandi meh orang ke renggat baru nya dia menyandang berati ke nya. Nadai ga orang ke nukar dua iko nya meda lama enda datai. Nyadi bisi sida iya. Muchau kenu ko iya. Meda dua iko tu amat. Dua iko tu ke dasuh jaga dia. Bira nyau bira kedua tu nyuka ambih kitai ke tu mandi empai meh seduai nya baru bira. Bira ke nama dua iko nya tu bangat ngelama nya. Pia ko sida iya. Oh enti bira ke tai enda patut ngelama nya. Iya deh ko sida iya. Kira nundi dua iko nya nya deh. Uhh nyadi maya nya sida tu tadi enda ibuh nukar nya laban dua iko nya ke bira. Nadai ibuh ditukar meh nya pia deh ko nya. Enda sida nukar orang bukai nyemani. Ambih ga renggat siti nyemani nyau datai ba renggat ke penudi nadai ga dua iko nya. Pulai hih awak ke. Enti ju bangat kelalu laun. Dua iko nya enda mulai kediri. Anang anang anyu ngiga paku ngiga tubu sebelah ili nya, sebelah pedai. Pia deh ko iya, ko sida iya. Nadai ibuh jaga dua iko nya enti mandi baka nya legi. Nemu seduai nyaga diri deh. Nya kebuah seduai ka lama kitai enda meri jaga sida iya. Au enda nitih ke janji semaya ke udah dipadah. Pia deh ko orang dia. Kenu ko cherita nya nyadi meda baka nya. Dia meh sida enta deh laban hari maya ke endang udah chukup nyu udah pupus meh sida iya ke mandi sida perlu mulai kediri nadai meh dua iko nya lak ngati kediri pia deh ko. Ngeribuh jaga dek ko nya lagi. Nya peh udah berani ninggal ke kitai enda bejaga. Pia deh ko sida iya nya. Kira ke berandau kedua iko nya meh nyadi te dawak ke aja. Kenu ko udah nya ke dawak ke aja nyau kira ka silau-silau ari amat pama dua iko tu. Nama rengka dua iko tu tak Enda nemu pulai nyu datai kemaya diatu. Enda patut ke nya tengiga paku tubu kiya. Nyu maya diatu enda pulai kini ke enda. Pia diko sida iya kenu ko nyadi sida iya nyu betanya ngagai sida sebilik iya nadai pulai sigi nyaga kita ke dia tadi kita ke mandi dia. Iya ke endang sigi udah dijanji. Enda patut seduai nya ka mindah ke bukai. Utai udah disemaya udah dijanji manah. Pia deh ko bala sida iya ga nyaut sida ke betanya nya. Kenu ko cherita. Apu. Amat dua iko tu. Kini ke nama pengawa. Enti maku nubu enggai meh sampai malam begitu. Pia deh ko. Eh awak ke kapa nya. Pia deh ko sida ukai nya nembiak. Pia deh ko sida iya ngenang utai ke baka nya tadi. Sida pun enda ibuh ke nya agi nyadi nyau datai ba timpuh nyau malam. Enti nitih ke ukai seduai nya nyaga kuta. Laban hari nyau malam. La udah seduai ke nyaga orang ke madai betukar orang bukai tang seduai nya nadai datai orang bukai nyudah belabuh nyaga kuta. Kenu ko nyadi seduai nya tadi tak nadai mulai kediri. Nyadi dua iko ga jaga kuta nukar ukai nukar nya endang sigi seduai tu udah jaga mandi dia makai sehari nya lemai nya nyadi. Jaga kuta agi orang bukai nyadi seduai enti nitih aku mandi seduai udah nya pulai. Baka nya ko enta deh. Tang laban seduai nadai datai orang ke jaga kuta nya udah nya udah bejaga pepun hari lemai nyadi seduai tu nadai datai. Kenu ko cherita. Nya nama deh meda baka nya. Nadai meh kiruh ke nganti. Sida iya lalu endang baka selama diau di rumah nyamai meh ke berandau-berandau iya ke nambah main ka sida iya laban endang bisi orang ke jaga nadai utai dikirau ba kuta endang sigi bisi orang jaga nadai utai dikirau ke baka nya. Kenu ko nya. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke nyau udah betukar bejaga laban dua iko ke nyaga orang mandi enda datai dawak ke aja. Diatu kitai ngenang nyandang ke ngipa dia baru ka meda kengka bala sida ke dia ka nemu ni pengering orang ke kering da peda orang ke tegal da peda ba menua nya. Kenu ko tang bekengka iya ke da peda nyandang. Baka nya magang-magang bisi ga ketegal kering tadi. Da peda sida iya. Tang mah. Kira nadai nyadi ke penanggul pia deka nyandang enti iya nyandang besatup enggau nya. Laban nyandang tu ukai kering ukai tegal ngandal kediri enda da peda orang. Nya utai ke dikanal ke nyandang. Kenu ko nya. Nyadi. Meda dua iko nya nadai datai orang bukai pa udah magang nurun au nya meh kengka sida ditu pia deh ku nyandang nadai bulih agi nyandang tadi laban dua iko nya tadi nadai ditukar orang. Enti bisi ditukar orang bulih nyandang tadi bulih baru iya. Nya nadai ditukar orang nyadi sida ke mandi beraban mayuh nyandang enda ngachau sida ke nya laban raban mayuh enggai ke enda walau sida enda meda nyandang meda nya putus pala agi temu orang meh. Nya kebuah nyandang tu enda ngachau orang bukai ke betugung mayuh. Iya kedua iko ke nya nyamai nyandang ngelaban iya. Nyadi sida iya nyandang tu pulai ngagai raban iya kin madah ke umbas iya orang ditu aya akih unggal pia ko nyandang bisi ke tu enggau kitai betundi. Laban taja pa nadai ke nyengala ke kering endar peda tang orang ditu mayuh pia deh ko nyandang nyadi iya tubuh mayuh baka nya pama dep saup ke orang kering kering pe kitai. Pedih bisi laban orang mayuh enda tau enda bejimat kitai maya ke ka ngalahka rumah nya. Pia deka nyadang bejako enggau sida iya. Eeh kami tu tak pemai dek nyadang. Ni ko dek. Au enti tak tunu rumah ko dek tunu. Enti enda tunu tak tiki ko dek tiki. Pia deh ko nyadang, eh anang enti pemai aku. Sigi tunu tang anang guai aku ka mupuk ngabas-ngabas sida iya. Meda ka ninga kerandau orang dulu udah puas kitai ninga orang berandau nya baru kitai tau berengkah. Pia deh ko nyadang. Barang ku dek nyadang iya ga dek ke nyadi ketuai kitai. Pia deh ko sida iya. Enti barang ko aku kitai mupuk kin diatu nyadi kita nganti enda ibuh jauh ari rumah kira ba puting rumah ngambi aku nyamai ngundang kita deh pulai mansang. Pia deh ko nyandang angka aku bisi utai dipadah. Aku mupuk ngagai rumah sida kin dulu meda sida iya nama pengawa sida nya diatu. Nemu nya ka ninduk kediri, nemu nya agi berami, agi berandau chapuh ba ruai. Nyadi enti kitai udah nemu nyamai pia ku nyadang. Nya sida kenu ko nyu majak ngumbai nyadang tu gila. Laban enda patut kitai tau ka mansang ngagai rumah munsuh deh uhh. Munsuh nya ukai nya kaban enti kitai kin enda sigi ngayung paung empa jani deh pia meh reti ko sida tu. Tang nyandang nadai beruli utai ko sida iya tak ati ko nyandang empu. Amat laban diri empu ati diri empu meh ku deh. Au. Nya nama deh nyandang pa lalu mupuk bejalai sida iya nganti ba puting rumah laban hari ke nya udah malam. Nadai entu deh peda nya ukai tak silau manuk agi endur nyandang nya berangkat. Nya udah petang amat. Kenu ko. Nyadang lalu mupuk bejalai belubah belubah ngelindung ngelindung diri sigi belalai ka ngelila ke orang dia. Sekali kenu ko cherita peda iya ba mua kuta tak bisi dua iko orang ke jaga kuta dia. Nyadang lalu mansang semak ngagai orang ke jaga kuta dia. Amat bisa pengaruh nyadang tu. Datai ba mua kuta dia. Nyanang tu semina ngelindung-ngelindung diri bekenya aja ukai te nyengala ke belalai mansang kia. Dua iko nya baka ke buta deh tak nadai meda utai bai nasib nyanang manah. Kenu ko dia menyanang tu tadi laban nyanang ke amat iya nadai pengering bukai. Tang meh iya endang sigi lanchak nyanang tu. Iya pengentum ke sangkuh iya ngagai siko. Baru munyi siko nya demuh aja dema sangkuh nya. Duko nyanang nyu udah terengkah ilang nyanang terengkah ba siko aja ba siko da. Laban ke nyaga kuta dua dua tak dua iko deh dasuh sida nyadi dua iko nya rebah laban nyanang. Kenu ko. Udah dua iko nya rebah laban nyandang, nyandang lalu narit bangkai dua iko nya ke tisi kuta keluar lekit. Tarit lalu pumpung nyandang dia, udah pumpung nyandang danyung nyandang baru pala ngagai bala sida iya kin. Nyadi sekali tu suwa ngagai Adam, uhh tu ngedi. Ibun deh Adam. Enggai ke kita enda bulih legi. Pia deh ko. Nyanang ga bejako enggau Adam. Nya neh sigi munyi jako tundi iya dini patut enda bulih. Orang dia mayuh deh. Nyadi sida ke bukai nya amat tekenyit. Apu. Pama pemerani anembiak tu. Pia deh ko sida iya. Kitai tu lalu empai meda munsuh enggau terang ngia nyudah empat igi berasai laban nyadang tu. Pia deh ko sida nya tadi kenu ko bah nyadi sekali tu uji umpul. Seduai dek lipun enggau aku. Pia deh ko nyadang tang seduai nitih utai ke dipadah ke aku aja. Anang engka ngereja nitihka ati seduai. Tang utai ke padahka aku, enti seduai tu bisi meda orang nurun ke tangga ngagai mua kuta kitu legi. Enti iya nurun ke iya, nya tau ditemu ke seduai, anang ngalau-ngalau, anang lubah-lubah enggai ke nyerauh, enggai ke iya manyung, enggai ke orang bukai ninga. Nyadi seduai nitihka aku, aku ka niki ke rumah legi. Pia deka Nyanang bejaku enggau umpul enggau lipun. Kenu ko, ih. Enda aku tu bai dek bekenya nyanang. Ukai utai tunda kereja dek nya. Nya nyu munuh diri ke menua enti gaga dek bekenya nitih ke dek. Dek niki ke rumah kenua nganti ba kuta mua kuta dia pia. Ndai pama aku ngasuh. Tau dikereja utai nya kiah. Aku enda ngasuh apa aku enti utai nya enda tau. Nadai orang ke ba mua kuta enda pala ke suak ku engkai Adam tadi. Orang ke jaga kuta meh nya. Nyadi seduai tu dasuh aku kin engkai ke seduai enda bedengah tawa ke orang seduai. Kitai udah bujik kitai angka lebuh pantap lagi nyu takut bedengah dulu. Pia deh ko. Nyandang nundi seduai iya. Nyadi meda nyandang ke jaku munyi nya. Dia meh lipun enggau umpur nitih ke utai ku iya. Nyadi datai ba mua kuta nyandang lalu bejaku nya peda seduai ni bisi orang nya ke jaga kuta ti meda nya bukang nya. Pala udah dibai ku ngagai Adam tadi. Iya pala dua iku nya nya. Pia deh ko. Nya endang nyadi seduai nganti ditu aja. Angkah bisi nasib legi. Tak bisi orang nurun kitu. Nyadi nya tembu ke seduai legi. Anang ragak seduai ditu anti aja. Pia deh ko nya endang. Nyadi aku tu niki ke rumah ngabas ngiga orang puting setak. Engka bisi keleluga din ni nemu nama pengawa benung ka ngantuk tinduk. Nya kerja kitai pupuk ngichak ke kurang agi laban kitai malam legi. Pia deh ko Nyandang. Amat pama Nyandang enti nadai pengaruh ka deh baka nya. Iya ngasai ke utai ke kena iya bisa. Nya tang umpul enggau lipun nya nama ke pengaruh ke dikena seduai iya. Ukai nya baka Nyandang tang ka enda Nyandang ngasuh. Meda udah pemujur Nyandang nya agi nyadi engka amat meh utai ko Nyandang pia deh ko nyadi seduai iya lalu nganti dia Nyandang niki ke rumah. Kenu ko. Seduai ke nganti dia amat tak nyu enda nemu ko ati din nyo. Amat bedegup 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 aja iya enggai ke orang tak mayuh nurun kini. Kenu ko tang Nyandang lalu niki ke rumah. Apu. Pia deh ko dua iko nya. Amat antu ga Nyandang tu. Au enti agi nuju orang ke mandi dedai din. Engka baik agi tu tak niki ke rumah nama meh mensia tu. Pia deh ko. Sapa antu ke enggau iya tu. Meri nya berani amat niki ke rumah orang tak empai tinduk. Agi betekuchah sebelah ruai. Pia deh ko. Dua iko nya tadi deh umpul enggau lipun. Nyadi kenu ko nyandang ke niki ke rumah iya nya endang sigi semampai belalai belama ukai tak niki kenjan kenjan baka nya. Iya enti kenjan kenjan baka nya dipeda orang iya tu udah bisi ati ne asal ati iya nyebut aku tu ka belalai uhh baka nya ko iya sigi enda dipeda orang. Nyadi kenu ko cherita tak niki maya hari tanju nya tadi. Tang mansang ngagai penyurai, datai ba penyurai iya ngelalai kerempu sebelah teluk-teluk tisi dinding beratika pemayuh orang dia. Nyadi peda iya mayuh orang betugung ba tengah-tengah endur iya niki tadi. Iya enda enda ibuh ke orang nya laban orang nya mayuh. Iya bejalai agi kujung agi kujung rumah kin. Datai ba ujung rumah din kenu ko dia meh meda apai tuai orang. Tak benung nginsap. Kenu ko cherita nya. Orang nya tak benung nginsap. Nyadi kediri aja apai tuai nya din. Ninga meda apai tuai nya tak kediri aja besetak din jauh ujung iya. Enda dinga sida ke berandau ditu. Nyadi iya nya tak diau tak nginsap di ujung din. Angka endang sigi selalu nginsap baka nya kini tiap lemai. Nya ga empai malam ne orang empai tinduk. Kenu ku cherita. Dia meh nyandang tadi temansang ngagai petuai ke benung nginsap kediri aja. Iya pan lalu ngentak ke sangkuh ngagai siku tarit iya ke tanju udah sangkuh nya dentak ke tadi. Kenu ko cherita tarit iya ke tanju lalu pumpung ke tanju dia. Nyadi orang ke ari bilik agi bisi orang ninga utai tak bedarup ba tanju sida enda nemu meh. Meda te ninga utai ke bedarup tadi pansut siko nya. Kumbai iya uduk nama meh. Tak jenguk iya ari bilik ku nya baru pansut ari pintu bilik ari atun pintu deh jenguk ku nya. Nadai meda orang laban utai ke petang ukai api kelia terang deh. Enti deh enda nyengala berati ke nya enda nemu deh orang ke ngena unggun ke kena nyalai utai kena bekindu. Nya kena enti orang bisi bulih pala nyadi dapur nya kena orang nyalai pala. Tang orang ke empai bulih pala kena bekindu aja meh. Anak kati kita nyebut nya dapur nya. Eii pedilang ukai au pedilang meh nama nya. Nya nyuka ne ingat lama enda nyebut iya laban enda betulih ditu deh. Nyadi kenu ko cherita pansut orang nya tadi menarik meda orang narik meda aaa sapa kini ke dikilak iya nat. Nadai meda orang ke ba ruai tang ninga utai ke bedarup ba tanyu. Iya lalu pansut ke tanyu. Datai ba tanyu, baru ka nyerauh iya pen semetak pego debal ke nyandang enggau ilang. Kenu ko nya, alu rebah re nadai ulih nyerauh dua igi baru ngenyandang. Nya, tak bejalai menyandang tadi megai pala nya nurun ngan setak puting bekulu. Kenu ko cherita, nyadi. Nyandang ke nurun ari puting setak Makulu nya tadi. Lalu ngemai pala nya bejalai ngilik ngagai bala kaban ke nganti tadi ke. Iya meda tai peda iya peda orang pala dua igi ke udah enam ke iya. Tang sigi pala indu angka nya bini iya ke. Nginsap nya tadi deh. Iya ke pansut keluai pala indu kenu. Nyadi sigi nya pala laki, sigi nya pala indu. Tanjung agi. Nya nama deh maya nya umpul enggau lipun agi nganti dia. Nyadi nyandang tadi enggai nurun ngah tangga nya enggai ke umpul enggau lipun nya sarok. Laban iya madah enti ru bisi nurun dua iko legi nengah nya mak leka seduai nya pia deh ko ah. Nyadi kenu ko cherita nadai lama orang enda nurun uhh nadai nurun pia. Nyoo nama meda orang nadai nurun kira nadai bedengah meh dua iko ke dia. Iya ke dasuh nganti dia. Kenu ko nyadi nyandang lalu mansang ngagai seduai udah ke nganyuh pala ke siku indu siku laki tadi. Ari mua kuta peda seduai apu udah nurun nyandang tadi pia. Nama te enda madah mati tua asuh nganti ditu. Iya nyudah nurun enda enda madah ketua. Pia deh ko seduai iya. Nyadi kenu ko. Anti aja. Pia deh ko Nyandang. Anang enda nganti. Bisi ungkup seduai nya empai nya. Sedia seduai. Sedia amat. Pia deh ko Nyandang. Bala iya nya tadi agi din agi ba puting rumah din. Enda semak kia laban dua iko nya orang ke debai. Kenu ko cherita. Nyadi tad anti seduai dia. Nya udah seduai nya ke nganti dia. Aa jaga seduai udah tu. Pia deh ko Nyandang deh madah ke dua iko nya. Pelaba aku angka bisi orang nurun udah tu. Pia deh ko Nyandang nyadi seduai nya bisi ati takut bisi ati berani tang Nyandang sigi enda jauh dia. Nyadi Nyandang. Udah meh seduai nya ke dasuh iya besedia lalu ngambi repik kayu orang ke ba tengah laman nya. Ambi repik kayu lalu sempalang ke ke rumah kin kenu ko ba tak bedarup utai ba tanju dia tadi. Ninga utai tak bisi bedarup pansut orang ke berandau ba ruai nya tengah-tengah nya tadi. Kenu ko tak pansut meh tak dua iko peda tak repik kayu. Ditikau ke orang ari tanah. Apu. Pia deh ko orang nya. Dua iko ke suah jaga dia tak nikau kerepik kayu kitu. Enda nemu pemali utai. Kumbai enda mali nikau utai ke rumah. Antu ka nunda. Pia deh ko inya tadi. Nyadi iya lalu nurun ke baruh. Ninga siko da kaban iya tadi. Sida ke berandau dia lalu nurun. Nangkan iya nya tadi nurun ke baruh ka ngerara dua iko nya enda tau nikau utai ke tajuk baka nya. Pia deh ko utai ari tanah dah. Amat kitai ke ari tanah enda tau nikau utai ke rumah ke bendar iya kelia pantang orang. Nyadi dua iko nya ke nurun kia ka madah dua iko nya enda tau ngereja utai nya. Enggai ke seduai nya agi nikau ke utai ari tanah ke rumah ke mali pia deh ko. Nyadi seduai nya tak nurun seretai tak baru ka datai ba kaki tangga. Dua iko nya ke jaga kuta din tadi. Nya lalu empai bejako baru ka madah ka ngerandau manah meh penurun tang besambut dua iko ke ba. Iya ke nyaga kuta nya, nya belaban ke enda beapi. Orang ke nyaga kuta sigi enda beapi enggai ketemu munsuh. Tembak ke dua iko nyengau sangguh. Dua iko nyemuh aja nadai tepadah ke nyawa. Kenu ko nya udah dua iko nyemuh nyanang lalu mansang kia laban nyanang sigi ngipa enda jauh ari nya tadi. Takut ga nyanang ninggal ke seduai nya kelalu jauh. Kenu ko nah udah meh seduai. Enti seduai nya udah mumpung tarit ke bukai anang gah dia tarit tarit tisi ditu mumpung ah iya ngetu ngela ke bukai. Pia deh ku nyanang. Nyadi kenu ko cherita dua iko nya lalu mumpung seduai bangkai nya tarit tisi kuta udah berapa iko udah mati ba tisi kuta dia. Iya ke ba tanju din tadi udah dua iko ka laban nyanang ke ba tanju tadi. Kenu ko cherita. Nyadi. Maya nya, sida iya enda nemu sida serumah nya enda nemu bala diri empu udah mati berapa iko udah mati. Empa pemisa engkerabun nyandang tu. Enda temu sida iya. Nyadi kenu ko sida iya ke ari rumah nya tadi. Laban meda dua iko ke nurun ka ngajar iya ke jaga kuta enda ngasuh nikau utai tadi enda ngasuh nikau utai ke rumah. Lama enda enda niki ke atas. Kenu ko cherita enti sida enda ke niki enti sida enda ke niki. Nyadi leka kitai sida tu ke nganti dua iko nya ke enda niki laban nya ukai maya seduai jaga deh. Nyadi enda engka nya seduai rindu berandau din pia deh ko. Nyadi meda baka nya. Nyanang lalu berandau enggau bala iya ke agi din tadi. Nyau deh tukar nyanang kenu ko. Nyadi udah nya nyanang ngasuh segaya enggau kujat. Nyadi unggal diatu peluang seduai. Angka seduai ka ngambi dulu enggai ke kitai dudi lagi angka lebuh bamuk bala mayuh. Te enda bedengah nyadi kitai ngambi peluang dulu. Enti kitai tegal kering nadai ngachau lagi pun bulih. Nyadi enti kitai ngasai ke nembu bisi pengurang tu peluang kitai mupuk beketu peda deh bala nya udah bulih magang nya. Pia deh ko nyadang ka enggai bala nya tadi pajak ka aja meh enggai nyadi nyebut enggai laban nya nyadang ke ngasuh laban orang ke dasuh iya tadi udah bulih ga nya. Nyadi diatu tak segaya enggau kuja. Kenu ko dasuh nurun ke mansang kin. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu. Segaya enggau kujat iya ke mansang kin tadi. Diatu kitai nyau ngenang sida ke serumah dia iya ke nganti dua iko ke ka ngajar orang ke udah jaga dulu tadi enda ngasuh nikau kerepek kayu nya meda lama nadai datai dia meh dua iko nurun. Dua iko ga nurun. Ngumba ngumba endar, nemu endar. Kenu ko, nyadi nurun dua iko tadi nadai utai debai laban dikira endang sigi bisi orang jaga dek baruh din. Tambah enggau dua iko tadi enda nemu nama utai ke rempat sida dia. Pia dek ko runding dua iko ke nurun dudi. Nyadi nurun dua iko nya kia, nya meh laban hari ke malam. Baik nasib kini. Meda sangkuh. Orang ke jaga kuta nya agi bisi dia. Nya. Tang tubuh nadai dia. Apu. Kini ke sida empat tu tadi. Pia deh ko orang ke nurun baru nya iga ga sida tu tak ninggal ke mua kuta tu. Tak nadai ditu. Eeh ni kitai nemu kemi bira bisi utai dambi kini. Enda kitai nemu deh. Ti keda lama nama agi ngasuh irau. Tua ga ngemata ditu nya bisi sangkuh dua iku nya. Pia deh ko anang aja tua pansut ari mua kuta tu. Enti tua pansut ari mua kuta tu enggai ke orang meda tua tersumpit orang. Tang enti tua ditu enda orang ngadang pamai masuk kitu sigi nembal ke tua. Pia deh ko seduai iya kenu ko nyadi seduai iya pun nganti dia leka ke dua iko nya ke nganti dia. Diatu kitai ngenang nyanang enggau orang ke dasuh iya segaya enggau kujat. La tu empai chukup maya ngalah ke rumah deh. Ti chukup maya ngalah ke rumah sampal sida enta deh. Kenu ko iya ka angka nya meka nguji ke pengaruh iya nya. Nya ke batang iya amat. Nyadi iya lalu bejaku enggau segaya enggau kujat tang taja baka nya iya enda sigi entuting dua iko nya. Enggai jauh deh. Enggai ke orang tau meda dua iko nya. Baka nya ko. Lalu enggai ke orang ngelala nemu lalu demal ke iya nya. Aaa baka nya ko reti utai ku nyandang nya kebuah iya mesti enggau nya. Nyadi maya nya segaya enggau kujat dayal nyandang nyadi seduai unggal enti bisi meda orang asal iya orang ba kuta ba mua kuta tau bisi nurun ari atas kini endang sigi anang nagang iya. Anang nanya iya, tak tumbuh tumbuk enggau sangkuh tentum amat. Laban enti enda pia, kitai mati iya laban sida iya. Nadai tau bepadah, nadai tau betanya. Kitai ukai orang berani, ukai orang kering. Nyadi nya meh gaya kitai ngelaban orang jamah pupuk. Pia deh ko Nyanang bejako enggau dua iko nya. Au munggal. Nadai ngalau-ngalau iya. Ti kitai ngalau, kitai mati belaban orang. Nyadi pama meda munsuh. Sigi lalu temu nadai bepadah, nadai betanya. Iya ke ti kitai nanya kadang enda benung deh nanya lalu udah belaban orang deh. Iya enda jugau munsuh tu laban bela ke ngiga dengah. Pia deh ko segaya enggau kujat. Aaa enti penemu seduai baka nya betul nya. Nyadi ingat ke. Enti bisi orang nurun ngagai kuta ke legi, nya endang sigi munsuh. Tu ukai menua kitai, rumah munsuh. Nyadi, alu anan agi alu mal ka aja. Pia deh ko Nyandang ngajar seduai iya. Tang taja baka nya, Nyandang semampai nitih ke seduai iya ari belakang. Kenu ko nya. Nyadi sida iya, sida tiga iya bejalai. Orang bukai nganti din laban Nyandang ketuai deh. Pama empai ku Nyandang, empai meh. Tu Nyandang tu agi ka nguji ke engkerabun iya nya. Nya ke batang nyandang tu amat amat. Nya, taja pa udah berapa kali nya diuji ke iya, empai puas nyandang tu. Kenu ko nyadi sida tiga iya lalu bejalai betangkan tangkan nuju mua kuta. Sekali nyau ka semak semak enggau mua kuta nya. Kenu ko cherita dia meh orang ke jaga. Kuta nya ukai orang ke jaga nya, orang ke nukar iya ga nganti kumbai bisi bejalai ke bukai dua iko ke ngabas tadi deh sida empat. Nyempat mereti iya kenu ko iya. Nyadi nukar kiya kumbai dua iko nya orang ke nyaga orang mandi tadi meda bisi orang ke datai ari puting puting nyin puting berayau nyin meda seduai iya. Nyadi seduai iya. Lalu bejaku, Apu. Nya seduai iya ke jaga mandi tadi. Au. Nyau diatu baru mulai kediri, kini enda seduai peda deh datai re nyin. Seduai nyin. Pia deh ko. Dua iko nya ga. Nyadi nyandang enda deh peda. Dua iko nya bisi deh peda tang utai malam. Meda dua iko nya aja angka ari panca bulan kini nama. Kenu ko. Laban betul Pekayan orang kelia utai ke dikena endang sebaka baka nya magang nyadi dua iku nya pan bisi mega bebai ke sangkuh segaya enggau kujat nya. Kenu ko. Nyadi dua iku iya ke ngan nganti orang ke datai tadi iya ke kumbai bejalai ke bukai nya iya meh kujat enggau segaya datai dia. Baru ka nanya nyebut kini seduai tadi. Baru baka nya tang sangkuh. Segaya enggau Kujat nyau udah terengkah. Seduai pan enda tepadah kediri. Nyadi dasuh Nyanang tarit ke tisi baru. Kenu ko nya peda. Enda mujur kitai enti beketu. Pia deh ko Nyanang tadi nya tarit udah bulih seduai. Pia deh ko nyadi kitai tu. Iya ke bela nembiak udah bulih magang tang orang ke rumah kemali nya sida bala bakih kitai ba rumah kemali empat iko empai bulih. Nyadi orang ke tuai anak ibuh engka sida bisi nemu agi ngelaban munsuh. Bisi runding agi enda ibuh gaga kitai baka nya bulih meh sida iya. Nyadi bala kitai ke nembiak enggai ke kitai enda bulih nya ku ngemai kitai mupuk beketu. Pia deh ko. Nyandang tadi nyadi kasih meh. Empat iko nya Usun, Asan, Jabing enggau Ladung. Ka kitai ngangau ke nya baru takut ke munsuh nyu nemu laban nyu mayuh ga udah. Pia deh ko Nyandang tang ngarap ke bisi nasib seduai nya bulih meh sida empat nya bulih ga legi. Anang alah orang ari orang ke tuai. Malu kitai, kitai nembiak, kitai keregas rumpas alah ari orang ke tuai. Nyadi tu gaya kitai ngambi kitai da peda sida tak nyulut berupai ulih ngalih sida ke tuai pupuk beketu. Pia ku nyadang nya. Nyadi kenu ko sida iya bela gaga mega sida ke nembiak dua buah rumah nya rumah Tedong enggau rumah Gerudi. Nembiak udah bulih magang. Nyadi kasih meh kaban sida iya bakih sida iya rumah nembiak rumah kemali enta deh. Nya kenu ko tang kati ko enggau nyu enggai ga nguji laban nyu udah mayuh dengah pia deh ko nasib ngiga nasib aja meh lagi. Nyadi kenu ko sida iya lalu nganti sebelah tisi rumah nya orang bukai nadai nurung ke tanah agi. Angka nya meh angka rumah tu kala dikachau orang. Nya kebuah sida iya nadai nurun ke tanah udah chukup lemai. Semina orang ke bejaga aja ke endang jaga ba kuta dia. Pia deh ko nyadi orang bukai sigi enda nurun. Nya kebuah sida tu enda nemu deh laban sida iya enggai nurun. Enti sida ka nurun ngelebus ari mua kuta meda sida iya. Bangkai ke udah tarit orang nya. Tang meh silap mimit. Bangkai indu enggau apai tuai orang ke putih setak Mekulu nyin tadi enda ditarit nyandang ke tanah. Engkah ba tanju aja. Kenu ko nya. Nyadi kira badu meh sida nyandang niki ke rumah. Nganti maya ke chukup aja laban enggai gia ngemai enti maya empai chukup. Kenu ko dia ma sida alu ngelalai kediri enda jauh ari kuta nya laban udah nadai orang kenangi ke agi orang ke sigi jaga kuta nya udah mih nyau udah tembu pupuk sida iya. Dan enti sida iya dia kenu ko iya meh chukup maya bah. Pia deh ku nyadang idup ke sepupu kita. Nyadi nitih ke semaya kitai, tunu kitai rumah tu. Ngambi kitai nyamai agi, kitai beripa ke orang ke rari aja enti rumah udah tunu. Baka kitai ke suba, pia ga ku nyadang nyadi nama deh sida lalu bagi iya ke ari ulu ari ulu ke ari ili ari ili maya ke udah chukup dini hari nya sida lalu betunu ke kuta. Udah nya sempun sida nya lalu tikau ke atap kin jampat nyempa api. Dinga orang ke ari atas nya nyau bekenaja aja nengah tanju ngerari kediri. Kenu ko madah ke rumah angus laban nya tikau sida ngagai atap kin sida lalu nurun. Iya ke sempat bebai ke sangkuh bebai ke duku bebai iya kena sempat narai tak rari baka nya aja. Nyau baka ke sida ke dulu suba tu nyau sada da sida iya mepat. Kenu ko, nyadi sida iya ke bisi sempat rari ke bukai tadi deh, iya ke nemu ge pintal ge rari meh, rari kulu, rari kili enda nengah mua kuta nya. Nurun sida iya ke tanah lalu lari ke bukai kin nya ngidup kediri laban rumah ke angus. Enda nemu bala diri empu ke mayuh udah mati, kenu ko nyadi terpajak sida iya nurun. Iya meh udah datai tanah din kenu ko. Nya sida iya ke iya ke ngagai rari mansa mua kuta sigi lalu temu ke bala sida nyandang dia enggau bala ke bukai. Amat tenda berasai sida ngelaban nya. Nyadi orang ke rari ke tisi ti enda menemu enda besatu enggau munsuh deh. Enda meda munsuh ke bisi datai dia laban tan tumbuh tang rari kediri empu aja. Ti gat kisi kin eh. Gila anak munsuh meh pama rumah kita angus deh. Nadai orang bukai ngereja ke iya. Pia meh nya. Nyadi kenu ko sida lalu majak ngerari kediri, orang ke mansa mua kuta sigi ditemu ke bala sida nyandang nganti dia. Nyau lama kelama sida nya nyau ambih dia nadai agi dipeda nurun. Nyadi iya kena nurun agi tinggal di rumah deh temu empa api din. Ni ku iya. Enda kitai nemu berapa iko ke empa api. Nyadi nama deh udah ambih meh sida nya tadi kenu ko dia meh sida tu te nadai utai dipantap agi. Sida iya nganti hari ketawas dia. Enti sida iya hari ketawas peda rumah udah retung. Empai tawas hari endur rumah nya retung tadi. Sida tu ka meda pemayuh utai ke ulih sida iya laban enda sempat bepumpung kepala deh. Tembu dia tadi orang majak nurun mayuh. Nadai enda mumpung tang ngentung-ngentung sangkuh aja. Orang kena ngadang deh. Orang ke ngadang nya ke bisi enggau pantap tang nadai mayuh iya ke ngadang. Iya ke enggau sida pantap laban majak ka ngerari kediri. Sapa ka rumah angus enggai eh ngetan kediri din. Kenu ko nya nama deh sida iya pa enda berasai tembu. Laban bala sida nyandang nyadi nyau tawas hari nya sida iya meda. Pemayuh bangkai ke betengaring aja ba enda jauh ari kuta nya laban sida ngipa ukai tama dalam kuta sida tu ba luar mua kuta orang nyu betemarung aja dia kenu ko. Tak sada da sida netak pala dia udah orang nya ke mati. Amat nadai purek ke sida sekali tu betul amat chara gaga sida ke nya. Nyadi orang ke ba rumah nya iya ke dikereja ke sida iya, iya ke ulih ngerari kediri suba. Enda lalu enda betemu enggau munsuh tu nadai betemu laban tar rari rari ngidup kediri aja. Ngidup bini anak diri empu meh. Baka nya ku chara sida tu. Enti sida nengah mua kuta sida sigi temu laban bala sida nyandang nganti dia. Nya kebuah sida tu angka nya nemu bisi munsuh ngipa dia. Sida rari ke bukai. Nyadi nama deh, ambih meh sida iya, bala sida nyandang ngumpul pala, udah nya sida nyandang lalu mupuk mulai kediri. Nadai rindang-rindang sida nyandang tu dia. Kebuah sida iya enda rindang, laban sida iya nadai nadai mati kenu ko. Nadai kena laban munsuh. Betul lah akal sida tu. Udah dua kali ngena chara tu debai nyandang mujur bekenya belama-lama. Nyadi sida iya udah ngumpul pala mulai kediri datai ba endur sida pengetu nya baru sida berandau bekenang ke ulah nyandang ke belaban enggau musuh. Ari start iya ke begulai nama tu ngabas orang ke mandi sampai sida iya nemu ke rumah nya nunu rumah. Nyandang tau nadai ditemu orang, tau nadai dipeda orang. Pisit sida bekenang ku utai nya. Tang nyandang lalu empai madah ke sida iya nama utai ke kena pengaruh kena nyandang nya. Sida iya pulai aja. Ya. Nyadi pulai sida iya udah mujur jam kitai pan mulai ke kitai ngagai chukup lebih ari chukup. Kenu ko diatu kitai nganti tusun ke 10 ke ka dikenatai ka aku pegila. Aku ngenatai ke tusun ke 10. Nyadi sigi munyi iya belala bekeni ku sida iya ngenang nyandang nanya enda sida iya nama utai kena nyandang pengaruh kena nyandang ngasuh nyandang tu berani amat niki ke rumah orang ngabas orang ke benung mandi. Nyadi ba tusun ke 10 temu magang utai nya. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.